গোপনে করিতে কাজ সাধ্য আছে কার? যেখানেই হয় পাপ সাক্ষী থাকে তার। গোপনে করেছি বলে ভাবে মূর্খ মনে, দেখেছেন কিন্তু তাহা বনদেবগণে। গোপন কাহাকে বলে না পারি বুঝিতে, প্রাণীশূন্য স্থান কোনো নাহি পৃথিবীতে। না থাকুক অন্যে আমি রয়েছি যেখানে, প্রাণীশূন্য স্থান তারে বলিব কেমনে? Loge nei ham guribar sedam age har, jiyot pap gora oi sakki thai tar. Loge nei guchchong bili murkho niye babon, jarottiye debe daoni ta pappan degon. Logeye pap hare hoi mui buji no parong, poran bola neye jaga pittimit no degong. Onyo jone no theleyo mui agong jiyot, poran bola neye jaga hom hene siyot. Ei gathabot olode hotte mui Pali, ei Bangla ar Changma hodai hoilung gathaun. Iyot hotte hono hono manuj agonne, mane onyo jone no dikke gurinei mui bele pap gorongor, ham gorongor, idukke mone goron. Te kintu hono jone no theleyo, no digileyo debe daoni degon. Te debe daoniyo no digileyo ontoto nije ole hobor pai, pap gujje nahi punyo gujje siyan nije hobor pai hotte. Senotte logene pap guribar pittimit hono ekkan jaga nei. Te senotte jarattun gyan age tara ei pap kormo bad dinei, haron pap kormo ane dukko de, pap kormo ane honodin te jekke phol prodan gore, phol de sekke honodin te suk no de. Apatoto judiyo manje pap gurinei guri ba pabo ham gurinei guri pap kormo pode sulinei suli judiyo apatoto ei suge than, kintu porokkone mane jekke pholan degi siyan honodin te suphol dido noi, suk dido noi. Sei karone jara gyani tara logene oleyo, gopone oleyo tara pap kormo no goron. Te senotte tara logeye pap no degon, haron hono jone hon no peleyo nije hobor pai. Te jara murkho tarai goronne se logeye pap ba prokasse pap ba ei jekke pai tara kai hijedi hodadi monedi pap kormo gurinei nijore nije tara dugot pelan. Sei karone Bhogoban Buddho dai Mahapurushune tara upodes donne olode logeye ok ba gopone ok ba prokasse ok, hotte tui judi nijore hoj pacche oi, nijore gom pele, nijore judi tui jonmo jonmantore dugot no pelebatte saj, tui duk hosto oleyo, ekka khotin oleyo, agatte oleyo, tui dole dale yo jibonot sil palei ja, suk oi para. Jara sil palan tarar puroskar pan. Te silobanor puroskar olode motte sole tara ogyan guri no moron, gyan gurinei murinei tara sotgoti sugoti lab guri sugi on.